Александр Пушкин «Памятник» саха народнай бэйиэтэ Наталья Харлампьева тылбааһыгар «Мин памятник туруоруннум бэйэбэр, онно норуот тэлэ туруо суолу мэлдьи Александрийскай остоолботооҕор үрдүктүк кини дьэндэйдэ кимиэхэ да бэриммэттик Суох, мин өлөн сүппэппин, дууһам, тойуга кэриэс лирам тыыннаах буолуо, саатар биир бэйиэт баарын тухары аатым аатыра туруо бу орто дойдуга. Улуу Русь устун мин суон сураҕым тарҕаныа, бары омук тылларынан ааппын ааттыахтара, славян хорсун сиэнэ Фин бүгүн дьиикэй тоҥус уонна истиэп атаһа калмык Күндү буолуоҕа норуокка мин аатым үтүө санааны лирабынан уһугуннарбыппынан, тыйыс үйэбэр көҥүлү туойбуппунан, быстыбыттарга аһыныыны анаабыппынан. Оо, музам, таҥара дьаһалыгар киир дуу, сэнэбилтэн чаҕыйбакка, билиниини эрэйбэккэ тэҥҥэ холкутук ылын хайҕалы үөҕүүнү уонна аах маахтыын мөккүһүмэ.